bitor te hoile bi clan khan para own kure de. Pura bosti manu la nohoi. Common land olop olop thakibo pare. That is all. To how can Dimapur belong to Nagas? Itu tu realistic nohoi. Naga manu la ase koile tu kun tribe la ase? Tribe la ase koile kun bosti la ase? Aro Hello viewers, apni khan welcome kuri ase my channel te. Aru moi ekta video banai ase, etu bishi mon dukh laga kotha ase. Kine etu koa toh Dimapur Naga manu khan nahoi, etu toh plain area ase karne hobo lage ena koa ase. Ekta etu news channel te etu kotha koi ase. Etu karne apni khan moi la video skip na kurina last tak sai dibi. Etu piche apni khan details para janibole paribo. Etu toh keneka ase aru keneka hobole ase. Etu toh aru etu toh tai koa toh MLA Muslim in Nagaland ase koina. Etu Dimapur la he kotha hobo koina ase. Etu karne moi apni khan etu video ani ase. Dimapur te toh etu toh Nagaland la he ase, toh kobole toh Naga under te ase, toh someone la he ase, etu toh Nagaland la he ase kobole. Toh apni khan moi la video khushi paile please like, subscribe aru share kuribi. Kine sob manu etu janibole kotha toh keneka ase koina aru keneka hobole ase apni khan bhal para janibole paribo. Aru apni khan kene lagi ase comment kurina kobole paribo ami ke. Ami aru video pai ase koile toh moi la channel te update kuribo etu Nagaland la toh khobor toh. Dimapur tu janibi. Naga manu la mati na. Moi etu age te bi moi article te bi likhise de. In Nagaland, no tribe owns land as a tribe. Tribe bitor te hoile bi bosti para own kure de. Buje na buje? Etu bujibi de. Bosti bitor te hoile bi clan khan para own kure de. Pura bosti manu la nohoi. Common land olop olop thakibo pare. That is all. To how can Dimapur belong to Nagas? Itu tu realistic nohoi. Naga manu la ase koile tu kun tribe la ase? Tribe la ase koile kun bosti la ase? Aro bosti la ase koile kun kun clan la mati ase etu kobi to. Etu pasate Dimapur tu Naga manu la ase kobi. Secondly, thirdly, etu Dima Raja, Dimasa khan la, Kachari khan la Raja la kingdom la capital thakise. To I think, I believe that 13, 14th century phale Ahom khan pra aha time te etu ransack kuri di kena tahan jai jai ase. To tate pra tahan la empire tu harai jai ase. Hoile bi Kachari manu tu thakise to, Dimasa manu tu thakise to, settlements. Aru etu Dimapur tu ini abandoned hoise. Etu Purana Bazar u phale tu alag kotha. Bosti, bosti, British khan pra railway bana time te etu railway station bana time te etu town tu shuru hoise. To etu time te Marwari business kuribole ahise. Naga manu etu najana time te Bihari khan tate na kam kuribole ahise. Bengali khan tu etu railway te na, ini ki ki etu time pra ahise de. To etu bi ekta bujibi na. Aro Muslim la kotha te, Muslim sob miya nohoi de. Mohan miya kowa tu Bengalis, Bengali Muslims from Bangladesh. To Bangladesh te Hindu Muslim bi ase. Oh, sorry, Hindu Bangladeshi ase, sorry, my mistake. Moi to age te bi moi illegal immigration and the dangers facing Nagaland te moi tate clearly likhi na ase. IBI kowa tu illegal Bangladeshi immigrants. To there are more Hindu Bangladeshi immigrants than Muslim Bangladeshi immigrants in Nagaland, in Assam, in Tripura. Tripura te tu miya khan nai to. Bangladeshi Hindu khan ase to. Aru Tripura context aru Nagaland context tu alag ase. Tripura tu historically tahan etu Bengali khan ke ani kena, clerical work khan ki ki kuri aha etu. Aru part India independence hoi kena partition hoi kena tate pra aha khan. Aru etu 71 Bangladesh War of Independence kora tate pra aru influx ahise. To history janibi de, history janibo lage na. Moi najanile moi tu chupchap bohibo, hunibo, nohole bisaribo. Moi manu lot argue kuribo hoile moi first bisare points khan, Eni blindly na. Phone, smartphone, nohoile laptop, tablet khan ase koine eni comment kura tu na. Itu khan tu na keyboard warrior. Keyboard warrior khan tu na brain cell na, mogos la cell na, pasta ase. Khali sabole, hunibole, touch kuribole, kobole, taste kuribole na. Eku bujibole eku nai. One track mind na, tunnel vision. Tahan tu ki jane etu. Tahan la gua na, frog in the well gua etu khan ase. Gua pra na ulai kena, eku knowledge nathaki na. India tu Muslim khan tu historically poila pra ahi ase de. Mughal Empire la age te bi Delhi Sultanate thakise. Muhammad Ghori, tai pra found kuri ase. To etu sob janibi. Dimapur te Muslim MLA bi thakise, Anwar Hussain koi kena. Tahan tu Bangladeshi nohoi to, Miya nohoi to, Muslim hoile bi. Etu na common sense na, eni ignorant ase Naga manu. Just ignorant aro not willing to learn. Are manu, apni najana ekta koi thakile olop huni sabi na. Aro reason kuri na, tai thik koi ase na, tai ulta koi ase. Apni jania, apni la pasta brain cell na, tai de pra ulai tu hi nacholabi. To etu bujibo lage. Aro etu state of Nagaland ase to. Aro moi etu age te bi moi poila bi moi duita article te likhise de. Nagaland te Naga manu tu we don't own land as Nagas. We don't own land as tribes. The land we own is owned as a village. Village la bosti, bosti la mati ase to. Aro bosti bitor te bi clan la mati ase to. Sob manu la nohoi to. Moi tu Sema ase koine Sema bosti kot kot hoile bi moi mati te bohibo paribo, naparibo to. Etu nisna Naga tribe sob eni ase to. Sob nijor la bosti te nijor la manu hi bohibo pare to. Nijor la clan khan hi bohibo pare to. To nijor Naga la custom najani kena na, ha? Kotha kowa tu sorom bi nai niki? Ai, nijor la custom, nijor la tradition ki ase, etu jani kena etu pasal te kotha kuribi na. Moi tu sob affairs, sob te moi interest dia manu ase tu. Khali etu Nagaland la nohoi kena, India la nohoi kena, international affairs khan ki ki manu ki bhabi ase, ki kuri ase, etu context pra moi kuri ase tu. To manu la context bi bujibi. Frustrating ase, moi aji din bhar gusa, gusa pra bohi thakise. Etu khan kun khan ase ho? Class 3 level ase tahan la. Moko spelling bi thik bi kuribo napare na. Moi tu likha tu na, moi tu punctuation bi sai tu. Full stop, comma, apostrophe, exclamation. Moi tu sob sai kena andas te moi kiba nokore tu. Moi kotha kowa tu moi bhabi kena koi tu. Moi la knowledge ki jane etu share kore tu. Nohole moi yate kunba ke defend kuribole, moi non local ke defend kuribole, Naga ke condemn kuribole nohoi tu.